بابا بابا. شنو هذا؟ اوف يخسي اللعبة نار. ولا نمسس خو الذين. اوب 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 اوب. اي والله. لا ال graphics guys، ال graphics. هذا ايش قاعد يسوي؟ اوف اوف. Oh my god! Oh my god! Oh my god, guys! Shit! Jill? Over here! Ah, Brad! You okay? What was that thing? Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are. God, this all happened so fast. I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids. Hey! Hey, wait! Down here! Damn it! We've got to be dreaming. How could this many people be infected? Brad! Here they come! In here! There's so many. Door behind you, go! Oh! Don't think about it. We're gonna make a run for it. Come on, Jill. We know how this ends. No, I don't. Are we still a team? Always. Then do me a favor. Don't fuck up like I did. Go! خسي. Sorry. ولا نمسس خل الذين من اول اللعبة. Sorry. وين؟ ما يكفي. وين اروح؟ وين اروح؟ ولا هذه من اولها وين اروح؟ اكيد الباب يتبطل. ما يتبطل الباب. Parking garage. Got it. اوه Sir, are you all right? Stay back! Don't come any closer! Hey, come on. There's a helicopter waiting to take you to safety. What safety? I'm not going out there! The parking garage isn't far. I The can only safe place is in here! Sir, what's your name? I can't just leave you behind. Dario Rosso! And yeah, right. You just want to steal my safe house. Get your own, Missy. Missy? Would you please calm down? I'm a police officer. I'm here to help. Yeah. Oh yeah, you've been doing a bang-up job. You want to help? Go handcuff yourself to one of those freaks. Sir, this is your last chance. No one else is coming for you. I'm not going anywhere. I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters. Now leave me alone. مينون بالطقاق طاتي. The game just started epically الصراحة. حيل حيل epic. شنو هذا؟ Shit! روف. اوف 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 اوف. Hey! Down here! Hey, get in! Sorry. Oh, come on. Start, damn it! أولولول. It's my turn, bitch! Shit, shit! Oh my God! Hey! Fuckface! يخاسي! كارلوس! Hey, easy, lady. I got you. Who are you? What are you doing? Name's Carlos, and I'm saving you. Come on, let's get you someplace safe. نمسس badass. يخسي ال entrance، يخسي ال entrance مع احترق يطلع. I think يخسي. we're in the clear. Hope so. We've been bringing survivors here. Here where? My guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe. I'm fine. Personal space. Okay, I get it. Let's go. Oh, come on. Who's the dipshit that closed this? Sorry, we're gonna have to go around. Hey, what do you know about that monster? Nothing. I've never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man? No thanks. He's all yours. Listen, I promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? We're just here to help people. What's wrong with Umbrella? What's wrong with Umbrella? Oh my God. Your company is responsible for infecting everyone. Yeah. I don't know anything about all that. You don't have to trust me, but I'm going to the shelter. You coming? Come on, it's this way. ال movements شيء عجيب. خسي ال graphics نار. يا الله على اللعبة، يا الله. ما بي شيء يطوفني، ما بي شيء يطوفني. في رصاص شيء، I'm taking it. يخسي اللعبة، يخسي ال graphics بس. Hey, Captain. This fine young lady could use our help. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need to get you geared up. Up to street level. You'll find supplies there. All right. Shit, Cap. really took a chunk out of you. Nothing that I will miss. واكلم 16 نار. غيروا الصورة يخاسي، غيروا الصورة. ميجا مان ال mini map لازم كاهي، هذه ال mini map، هذه ال mini map. خسي. ما ابي اقرا وايد شغلات، اقرا شغلات اللي احس انها مهمه بس. Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. لازم اشغل الكهرباء. هذا يبي له مفتاح، هذا ما كان موجود بالشو اسمه. Take a gun. You'll find the best thing there. You have to be. You'll find the best thingy there. Take a gun. I did not understand what you mean. There's a gun. وين الجن؟ طافني gun؟ وين تحت؟ ال M 16 اللي بالارض مو مالي، مال كارلوس. Where is the gun? اللي تحت مال كارلوس. I have this gun. Take a gun. Beast. ايه هذاك مو ما not my gun dude. مال كارلوس هذاك. مو من اول لعبة يعطوني M 16 dude. Save game. يا save لي شنو؟ يعني 1 2 3 Kite Bros Railway. It almost looks like I could get this working if I plug in the right whatever it is. Oh, soundtrack. جيل فالنتاين 3 4. حياكم الله. في شيء داخل؟ ما في شيء داخل. دقيقة. شوفوا yep الحين شوفوا مثال وياي. شفتوا المكان هذا؟ الحين شوفوا السواد اللي على اليسار والسواد اللي على اليمين والاضاءه راح تفرق وياكم وايد اذا لعبتوها وين؟ بال PlayStation. راح هذا كله ما راح تشوفونه، راح يكون باهت لان اللعبه تحتاج graphics عالي عالي حيل، مو شويه. اللعبه نار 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 ك graphics. اخ اخ قلبي يعورني. We're survivors. We've got to get that train moving. نوفر الرصاص كثر ما نقدر. ويه خلاص GG. للحين قاعد اتعود على الميكانيك، يمين يسار. اوتوماتيك، اطق يسار قدام. ايوه Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Gotta put this out. Fancy box. Okay. Examine items. Okay. Examine. شكله عجيب. خرعني خرعني. اوبا headshot perfect. البش خرعني. اوه مسكر بعد؟ Okay. هذا بعد شوي راح يقوم الزفت. نمسس اتوقع انه شوي يطلع. I think he will surprise me. ما حد بشر. 9 3 7، حفظوا وياي. 9 3 7. وخ على الباب. يا حد ما اقدر، لازم اعبر الباب. الكلب الكلب. شو ما اقدر، ما اقدر، لازم اعبر الباب. الحيوان. اسمه تشارلي. Hello تشارلي. لو هذول يسوون combine، okay يسوون حق ال shotgun. 9. لا 9 3 7. لا والله اللعبة كأنها صدق. شنو هذا؟ في ناس اشكرها هناك. لحظة، بال demo هذه اللي تقص البيبان كانت موجودة بالمطعم. بالدونت، بالدونر، بس مو موجودة الحين، فتعال دورها الحين. كانت موجودة هني بس الحين مو موجودة. ستور، هذا مفول ستور. حطك احتياط. لا هذا ستور، خله. هو في ناس شنو اتوقع في achievement حق اللي يلعب اللعبه كامله ويسيف مرتين، بس انا دائما احب اسيف. لا سمح الله. والله اخترعت، والله اخترعت. شنو؟ على هال soundtrack عادي يطلع لنا Nemesis الحين. راح يقوم، راح يقوم لما نطلع من الغرفة راح يقوم. ولا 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 كم مرة بيخلصون طلقاتي. Violence getting worse and ايه shotgun على shotgun. Get back where? Yeah, I'm trying. There was something there. Okay, خلينا نشوف وين. Something where؟ خل نشوف. قصدك هذا؟ بخليه الحين شوي لان هذا اللي will trigger Nemesis عند الدونر. Yeah. This is will trigger Nemesis. اذا خذيته Nemesis راح يطلع لي عند الدونر. ف I will keep it شويه. خل اشوف يمين يسار دقيقه وراح ارجع له. This must be the subway company's offices. كنت بقت قنبلة. Nothing. Kite Bros Railway Manual. Ensuring safe subway operation, this is event is a power usage. The subway will automatically case operation once power has been restored. Please see the control panel to confirm the situation at which train will stop, as well as which track Segments will be used. If the route entered is unsafe, an error will occur and the operation will not resume. Where you found gunpowder? There was something on the left wall, by the way. I will check it now. شوفوا شنو مكتوب هني. إذا سويت the situation at which train will stop as well, the track segments will be used. اللي هو if you enter the route wrong. شنو يعني؟ اتوقع قاعد احل لغز انا الحين. اتوقع ان هذا اللغز. Road Stone Street، تحت. لا، شلون؟ اتوقع هذا اللغز لان if I choose a different route map. ما ادري، انا قاعد اتفلسف الحين. يعني اذا بلشنا من واحد تحت سيده، وين نوقف؟ Market، ما ادري، اتوقع هذا اللغز. صندوق ثاني، صندوق ثاني. شوفه شوفه شوفه. احس انه لغز. شوفي دائرة فوق ودائرة تحت. Fox Park، اتوقع لغز هذا. ما ادري، بس قاعد احاول اشوف بعد شوي شلون النظام. يلا خل اطلع الحين. اذا خذيتها I will trigger ال Nemesis. اخذه. I will trigger Nemesis. لحظة، انتوا قلتوا لي في شيء هناك صح؟ هذا ال shotgun بس لازم ال chain. Using a key on the item unlock the door, solve the puzzle. When you need to use an item to unlock a door or resolve a puzzle, select the item and then use command. يعني لازم هذا ال chain chain cutter، هذا ال locker لازم مفتاح. انا الحين حصلت من هذه 4، واحدة هني وبالدونر وصندوقين. ما عندي مفتاح. بومبت؟ لا لا لا، ما اتوقع. I don't think so. لازم مفتاح، حتى بالسكين ما يصير. لحظة دقيقة، خل اشيك على شغلة. شنو هذا؟ Customs. Oh my God. ويا اخي والله الجل، الحب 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 يخسي. صدق؟ لا واع القديم واع، خليك على الجديد. Oh my God. هذا ال costume بس حق اللي يشترون اللعبة pre-order، بس حق ال pre-order اتوقع، لان هم قايلين خسي لبس الجديد، لبسها القديم الكلاسيك. يو oh my God. وين الحين اروح؟ لحظة خل اروح مني. خسي جل. وهذا cutter، لازم cutter. I will trigger Nemesis الحين. ها، Nemesis will be dominating. هلا ابشر. ايه الحمد لله، قاعد شغال شغال. مساء النور. صار لي 6 ساعات ونص قاعد اسوي بث، الحمد لله مستمتع مستمتع. الحين قاعد العب Resident Evil. انا عندي مشكله بالماوس، عندي مشكله بالماوس. شنو هذا؟ اوه، وين Nemesis؟ اذلف، خرب شكلك. Nemesis ما طلع لي. نسوي 24 ساعة تحدي. قاعد افكر بعيد ميلادي تاريخ 10/4 ان شاء الله، ودي اسوي special episode. ممكن اسويها 24 ساعة او 12 ساعة، ما ادري، بسويها. Nemesis للحين ما طلع. I made 12 hours ايه. There. Reactive power at the power station. يخسي، هني باقي لك 6 ساعات بس. لا لا لا، مسوي already، عديتها 12 ساعة، 13 ساعة، شيء كذي، بس يبي لي الحين اكسر رقم ال 24. ترى موجود ال 24، 12 ساعة موجود. اذا دشيت على ال videos ب Twitch تحصل 12 ساعة، 12 hours video. شوف ال cuteness، my childhood crush Jill Valentine. يا احس انه فخ، احس انه فخ. لا، اشوى غرفة. اوب، احس انه فخ كان، بس اشوى. القنابل بخشهم حق بعدين. Okay.